Mũyo. Ew'aa mũyo mwingĩ mũno kwanza. Ona yana yĩ yake ũndũ yĩ mwĩkanĩsya kũ mĩtandao. Nĩngĩ na nĩthaa ndimũthete mũikakw'e mĩtũkĩ. Ndĩthaa ndimwongelela mĩthenya. Lakini ũkatumanuke vandũ ĩ TikTok. Aiye, vu nĩ wa Natie nona wasembethya Kisii. Yu, nwosie vya, mũthenya, nwosie Salome nake ũmũye kĩlĩko. Anyway, you are doing well. Thank you. Na tĩw'a mũyo, kona syana sitũ siendee nesa. Yeah. And how comes ũnesie kwĩyĩthĩa ata nthĩnĩ wa ministry nĩ ya music? Nũndũ oyu nĩtũkwona wendee na ũsupport several na different waimbaji. Yeah. In terms of ũkwĩtha wĩ content creator va nthĩnĩ wa music nĩsyo ilianzaje? Okay, nĩkwĩa yanzĩa ata juu kwa social media nĩkaa syĩndũ mbingĩ. Yeah, yeah. Na yu nũndũ wa kũact, so aini mayona kalĩtu kaa no ka act nesa kwa wathi wakwa. Right. So they ni approach. When they approach me, nũndũ nye no ngwenda ũma support nakwa no ngwenda kwĩ Kwĩyaka, support. Yes. Yeah, kwĩyaka. Waisa kwĩthĩa ndisolea, so ndikitothi. Nĩkwati Kampango to the latest song ĩla ũkũnie. Yeah, nĩwe Kampango, nĩwe the latest. Right. Thank you sana. Okay, nĩ nzĩa syĩva kana nĩ challenges syĩva wĩthĩĩtwe ũndũkomana nasyo nthĩnĩ wa safarinĩ ĩno yaku, na nĩnĩsĩ kana wĩ school at the same time. Na nĩw'aa Mũkamba, lakini masengi mũno na Mũkamba vu twatũkengie. Mũkwatanĩsya mbisũ ilĩ, ĩmwe yĩemaa kũngũa, na vaitw'ĩka ĩla yũngũaa nĩ ĩla the best, eh? Now, what happened? Yu ũaanasya syĩndũ ii ata ũkethĩa akili yaku yĩ sukulu na akili yaku bado yĩ vaa kwa kũ create content? Yeah. Nĩ kĩndũ at least wĩsĩte kana Joan each and every day on top, endee na kwĩka nesa nthĩnĩ wa social media yake. So one thing, wĩa wa wasa kwa kwĩka kĩndũ, waĩle kwĩtha wĩthaa wĩ ready kũ manage kĩla ũkwĩka. So, kwa masomo, ningĩ masomo tũisoma, o kũsoma, na tũisoma daily. So, the time yenye uko free, saa ila yu wĩ free, nĩwe wĩthaa, na ka time kaini wakwata nĩko create ya content nako. O kau kanini. O kau kanini. Ningĩ content kwe kwenda mũthenya mũima. You have it, iketha wĩ nayo, ka time kau kaini wakwata nĩko create ya nako content. Yes. Yeah, that small you have, onetha nĩ ka wamina assignment, yu na wethĩwa wĩ free. Yes, ĩna nĩ kĩndũ kĩ mwĩĩnĩ kwaku, ti kĩndũ ũthi kũmantha ĩ. So, ũika kana wetha wĩ pe class, bo mũndũ wĩ na class kĩmwe. Yeah. Asu ingĩ yu nĩkyo. Nĩsĩ yu university na, yeah, I understand, I understand. Si class atusoma alafu, iza ilasi ithela tene. So, wĩna saa sya kũ create content. Right. Yeah, so nĩ wĩ balance ya vau. Nĩkũetete mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũndũ nĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno wa masyaĩĩsya. Mambie ka 1 GB, you have been bringing or brought in kĩsũngũ vala kyavikie kyo kana kyo, kana wĩthĩĩtwe ndũtũetee aini, all the way tũmanthie comedians, we need to hear from them. And still, ndĩmea atĩĩ, nenda ini mũtavye na kĩndũ kĩĩ nĩtindie nĩmũtavĩtye. Yeah. Tũshabikiae syana sitũ ila siendee nesa. Exactly. Lakini ndĩsĩ ithyĩ human beings tũmbĩtwe ata, nĩtwendete ũshabikia mũno ĩla yu kathĩna koka, yu twĩkwata mwanya wa ũkũva kĩvoko. Nũkũnangi wewe, pole. Nũvoie tu. That's small deal. You are fine. Kidogo. Thank you. I'm very okay. But nũseo tũkashabikia the best, then kĩndũ kĩla kĩseo, ti kĩĩ kĩthũku. Na nũndũ vau waĩthĩa ũkethĩa kana andũ ala manaendee nesa mũsyĩnĩ woo matwaanĩte, mwĩna tũtavasya ũndũ mũnekaa, lakini mwakosana, yu nĩwambĩĩa ũtwĩa ũũ, onayo walanasya kĩtanda kya inyakwa. Yu, Pole, hapana, mũndũ ndathekile. Mbona we ũthekie watheka wĩw'a kwĩ? Shetani. Sasa unacheka nini? Unacheka nini? Ndini wangi. Challenge ila ũkomanaa nasyo nĩ syĩva? Challenge ila ngomanaa nasyo kũu mtandaoni. First nĩ kũ create content yenyewe. Kũmanya kĩla ma fans mekwenda. Hey, ĩthaa ĩ kĩndũ kali mũno. Nũndũ nũkwenda ũthesya andũ, nũkwenda mew'e mũyo ma watch syĩndũ syaku, but yu nĩ waĩle deliver kĩla waĩle ũmanenga, so kutafuta content ĩthaa ĩ ngumu. Alafu umitafuta ĩ ngumu, nũithiumĩle chavae, ũikwata negative comments. Oh my God. Ĩkũtwela ngoo pyũ. That's no challenge. But kũu vethaa na ĩla discouragement. Yeah. Nĩkyo kĩtumi wĩw'aa kũmantha content nĩ kũmũ na wamĩle chavae, ũyĩthĩa ve mũndũ ekĩtĩtwe metele, ũkiwe ĩsinga wa mbothela. Yes. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla the worst thing, either newe wa comment wa mbee kwisha wewe. Kwanza yu, ala angĩ meosa kau, metheanya na kau, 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 but kambe o reply wa reply to so yes. Kũmantha content, kũ create content kwĩthaa vinya. Kũmĩmanza yu, Kwĩthaa vinya. Yu kũnenga andũ kĩla kwona meenda. Kuma deliver kĩla mekwenda inakwanga bit challenging. Right. Nũndũ no wĩthe, yes, kĩla mũndũ ena content, wĩna content, ningĩ talent ti yaku. No ũkĩla ũkeka kĩla ũkwenda, but andũ ala mokũsisya, they don't like that. So, ũkũmantha kĩla kĩkwendeesya andũ, kwĩthaa vinya sometimes. Na ũkyosa ata ta mũndũ? Mũno mũno when it comes in, na wambae kapole. Mũno mũno kwanza ĩla tachoka nĩ maũndũ ta, nĩ wa discourage wa maybe no a certain comment ya comment wa no viewer waku ũla wapĩtĩlwa vu apĩtĩte. Na tengĩ nĩthio ndisisya ndiwete yao. Ĩnaena kũngalĩko sya Mombasa. No kwĩtha ũtonya ũconnect. Ewa, nũsisye kĩw'ũ, sijui kĩw'ũ, iwesethĩa like, iwesethĩa yu tina nake ana ina kaskando fulani. Iwesethĩa yu, we, ũndũ ũtapĩtwe. Nye nasoma i comment na left. Wesethĩa andũ mahene kĩu kwĩka lakini aendie sijui kũsanitize na kaw'ũ syĩndũ mbingĩ and all those kind of things. Yo ĩla kyakũkĩa design te wĩka ata? Kĩndũ kĩĩ mostly kya affect ya andũ ala matanamomba na mitandao nesa. Wĩ katika social media, you expect both. You expect both. Nũndũ nye ndyambĩĩa, nĩw'o nĩna ka challenge, kĩu nĩko kanikimaa mũno, wesa kwĩthĩa. Nũndũ wesa kwĩthĩa wona comment negative, wĩw'a ndwaĩtĩta waĩle kwĩka kĩndũ kyu. But for now, naminie ũmanya kana ĩĩ nĩ social media, wĩna mafans maku na angĩ mate mafans maku. So, wamina kuona comments isu, ũkĩtaa kwasya, "Yes, huyu si fan wangu, lakini amewatch vitu zangu na amecomment." Hata kama amecomment, kadhani wa comment negative, ni fan tu. So you pass. Okay. Ũkĩtaa ũmiignore. Nũndũ ndwambĩĩa kũbishana na andũ ma negativity. Sure. Yeah, unasonga na positive one. Okay. Ulianzaje? Kwambĩĩa comedy kana? Yes, nĩngũlĩtye. Nĩndinĩsya kũkũlangĩa ndui naye. Ũlona kwĩye. Okay, oh, ile utakwa wine ya mbavu. Oh, ile utakwa wine ya mbavu. Yeah, tafadhali, ui, sie maji. Tutweko kingana, chwanje kakingana wine ya mbavu. Nye nina kila vandũ. Ah, ah, we muzoko uzo. Ũthoke wathi wakwa, by the way. Nũndũ wasya wĩthaa umĩte inje. Kumbe kya kwĩsya ng'oi. Ah, ye, ti kya choa. Choa nĩ ng'oi. Kwanza kya mũthenya. Kũte mbua. Ũinia mbavu takwa nĩsyongetheka. Nĩ sawa, isu nĩngwelewa, isu nĩ sawa. Isu nĩwĩtĩkĩla. Isu nĩngwĩtĩkĩla. Asante. Lakini wĩ mũseo kwa dance. Lakini wa ngima we. Ai, ku dance. Nĩwele wasya? Tilikanga, tilika. Lakini ũsi bado kwa ku dance bado ndondavya kĩndũ. Yu twangwati yu. Ai. Mwa. Yu, ulianza vipi? Ndiũkima mũno mũnthĩ nzũvĩte. Actually, ona ndina thĩna. Ũkĩkae kũkima nĩ thangimia tene. Ũngimĩte masingo, nĩw'o ndwaĩte mbio na nĩw'a kũngũtheũka. Ũsu w'o wĩa wakwa, wĩa waku. Nĩsĩ nesa, wĩa wakwa nĩ kũkavanga ũsũngĩa. So, right. Yeah, nambie, ulianzaje? Nambie kũact nĩ mũnini. Eh? Yeah, nĩ class 3. Na mbona nyie nakitĩa no mũnthĩ ndiakitĩa. Na yu ti vandũ vaku, ndavya kwa. Ayu mbona wambĩa kimo naku. By the way, I was very good in that. Na inaandika mpaka mathaũ. Yu labda ithaũ. Iwoselile kona va? Ithaũ ila nthaukaa oyu no yĩmwe. Aye, twekele. Ila ya baby shark, shark, shark. Baby shark. Okay. Okay. Fine. Sawa. So, nye nambie kũact nĩ class 3. Na act ya concert sya kanisani. Na nambie kwĩtha nĩ Mother Mary, kuma nĩ class 3 mpaka navika form 2. Na act ya o twĩndũ twa kanisani. Nona, yani skits sya kanisani. Niko nambie mathaũ, mathaũ, mathaũ. Then nathi high school, nalika kwa drama. Drama. Yes. Newa ma choral verse, yes, solo verses, yes, yes, duets. Ninaina nuko, ninaina duet. Oh. Naendete mpaka national Maleli. Kwikara? Kwina. Lakini ũkuĩtwe. Tikito weta, waisa. Duet nĩ andũ elĩ na. Waisa PK. Hapana. Nĩnĩsĩ ya andũ elĩ. Nĩ andũ elĩ, na kila mũndũ nĩ mbake kwĩke wake. Ĩkoro verse isu ino magia no ũtonye. Solo verse. Sawa. Lakini pau kwa solo ngwĩw'a kidogo. Ndio, sawa. Kĩndũ kyu kya kĩkalĩ. Nũkwĩsũngĩa, nũndũ nĩnyongũlya makũlyo na ndikona. Sawa, mũnene wakwa, nĩekala nthĩ ũndũmĩe naĩ. Nĩ Okay, nĩ sawa. So, nauma high school, nathi university. Okay. But university nambie kũact just last year. Sya sukulu yu? Ĩĩ. Nambĩĩe oou syakwa. Oh, yeah. Nũndũ nambĩĩe na Wanga Comedy, twakũna tũskit, twakũna tũskit, twakũna tũskit. Yo ĩla mana graduatie, nesa kwĩthĩa, mbona nĩngũtiwa kũu nĩ weka, na no nĩna act asi, no nĩke syĩndũ syakwa. Na nakũnĩa. Wanga Comedy na ala Akisii? Ala Ala mabiri, ũmwe Mũkamba wa kitawa pretend Mũkisii. Ai, vingwa Mũkamba vu. Mũkamba ũla wĩ Kisii, no inye ũla wa actia. Ũtwaitwe Mũkisii, akumanga Kisii, ndũmũtavya yu kĩ. Mũndũ atwĩkie nde act, yu nũtwaiwe. Nyimwa, nyimwa. Ayu na nũtwaiwe, ndwe Kisii, nũndũ ũtatya Kĩkisii naku kamũtavya na kĩka. Na yiku nĩ kũtwawa, kũu nĩ Te ndũcoka ndũmwe. Yu twanena in. Sawa, ndũcoka ndũmwĩte ngitĩthĩ. Ona kĩu ta kĩseo we. Ndona ndũlikana ĩ. Ai, nzũvĩte, nzũvĩte. Ngũsyo nĩkwĩa. So, okay. Safari yaku ya comedy imekuwa vipi? Safari yakwa ya comedy ĩthĩtwe na, ĩendete nesa. No tũ challenges, tũ challenges tudogo, lakini ti nthũku mũno ũsu. Yeah. Alright. Nĩndũ kana ĩndĩ ndatĩka mbũthũ wĩthĩwe ũyumalũka. Nakwa nĩngwĩka kĩu nũndũ as you promised. Pe kĩndũ ngwenda. Kana mbasoma ũtũmani tafadhali. Wenda. Nĩngũtavya kĩla ngwenda, nengĩ na nĩngũtavya. Ndwambia ninye ngũkũlya makũlyo. Na no ũnenga o mwana. Nĩwanenga? No nenga. Sawa mũnene. Yu, nĩsĩthya waĩle ũsisya o mũndũ ũkamwĩka comedy. Ndombĩke kamwe. Ai. Nenda trend. Ai, vangu na masinga mengi vitu. Nakunenge gigi. Eh? Nina manele me bana. Ah, manele mailika. Manele mailika. Kinyumau. Ai, kituma mailika. Thekisera. Ningina ndio nenga mwana wose simu, nose simu nũndũ nĩ nũndũ mwendo nena nake nĩngũmũnenga mwana. Mbitikili na mbosoma hii SMS, nĩndũ ndienda mathĩna menyu. Ah, pape mũndũ kũkwĩa hii. Ni dada. Embia karibu sana mtoto. Mũndũ Joyce Titus, embia papa umĩte mwaki. Thank you sana. Nĩ watu ũsu fan wako na ndemũtavye. Nicholas Omoshi embia kana Joan Mutheu, niko ndani nikiwa Nairobi. Thank you sana. Saimo MC embia kana ĩndĩ chetea vau kwa Ng'amwangi. Ng'amwangi. Vau ipo chomea, by the way. Onakwa inona icheta. Saimo vu wakwata ukweli. Vu wa, onakwa nũrondithenga nũndũ nasani una icio yu Ng'amwangi. Atatie kwĩka mwana wa Ngai yu nĩkĩ. Joyce, asa kana karibu sana. Tuko mitamboni kabisa kabisa, maũndũ mokene nesa. Lucas embia kana ĩndĩ live watching ningaliko pamoja ni Alex Mpoa mtoto. Thank you. Paul embia kana ni inside John is VIP. Ish. Yani very ignorant people tu. What is the meaning of VIP kwani? Very important person. Oh! Ina kumwe. Ũsu mwalimu waku ti wakwa. VIP. Kwa wasomea kĩthekanĩ. Timbethei. Nisi wilikona iwe. Anyway, Satani nũkũtũmĩa lakini we nĩ sawa wako. Satani ndena mwana by the way, ona ndandũmĩĩte ona vaini. Ekĩte onsisi u, ona ndena vinya wonsisya. Mitambo yo ngona ndĩkingwa ũmũnthĩ. Anyway, thank you sana mũndũ ũkĩkũmbĩa kana etela, we, makomenti syũkĩte. Nĩtatosoma ndibiko ikapinga simu. Noisi mone lemwe. Ambao mali jego vyuka mia ndwa muke tuthi. Mwekane na simu sya River Road kana nĩ Riverside. Mweke ikutewa simu. Nwenda nĩmatavye kana yaku yavalũka va phone book yatembũka. Nwenda nĩmatavye. Nwenda nĩmatavye. Simu yakwa na nĩmesĩ nesa, simu nĩ iPhone. Eh? A14 Pro Max. Yenda nguma we. Kuma na ũnenga ngili 50 wambĩĩe kwĩyona. Na ngili 50 was chilling. Ona vingwa thĩna. Eka nĩkĩte. Kekoni nze ngili 50 ila na ũnengie wĩkĩrũ ũsumbwa. Isu nĩsyo syũtuma nĩveva yu ngili. Icho jati na wayo nete vanu mbasi lingi ngili 50 ila na ũnengie. Mwana atakyanga. Acha. Nithelile, by the way. Ngili 50 nithelile. Ona ndinambovoa naku. Mũndũ anengwa kotanga. Ũtise kwa mbone nga comment tafadhali na mbogewa. Joan no kumbo misana. Na gani shughuli sana ni ataishi kwa mwezi maviatu. Nipikia kuja kuchukua maviatu zake. Hello? Hello babe. Haki babe, acha nikwambie, nimevaa zile viatu zako za white. Zile mnaziita Air Force, Air Force. Eh, nimezivaa nikaenda kwa mtu, alafu sasa nikateleza, nikaingia kwa matope. Haki zinakaa zimeingia kwa matope, haki oye. Eh, ni hizo Hizo ni hizo zimeingia kwa matope. Sasa mimi hata sijui nitafanya aje. Niko hapa Mtoni, kuja. Sasa huyu tutaanzaje na yeye? Shit, man! Nini? Bro, man, usikie ule demu yangu kienyeji amevaa ile kiatu yangu, ile Air Force yangu bana. Air Force? Ameenda nayo Mtoni, man, shit, ai. Air Force, oya. Hadi nasikia umevaa viatu zangu. Unasikia, si nimekwambia? Wewe unajua hizi viatu ni za pesa ngapi wewe? Unajua hizi zinaweza kulipia dawa ni wewe. Unajua hizi, si hata afadhali ungevaa gumboot. Sasa ningevaa, si ulisema mimi ni wewe ni kitu kimoja naweza vaa vitu zako. Ungechukua gumboot zenye zilikuwa hapo. Wewe unajua nimevaa hii kiatu, wewe unajua hata hii ni, unajua hii ni ya kuinherit, nilitumiwa na pesa yangu. Sasa ya kuinherit kazi gani? Unashinda kutetesha nini hiyo? Unashinda kuteta. Unajua hii nilinunuliwa na auntie yangu mwenye anakuanga USA hii kiatu. Sasa nyamaza, tunanunua viatu zingine, ni nini unashinda ukiteta? Sasa tunanunua na nini? Tunanunua. Kwani una fomu ya kutafuta pesa wewe? Sasa fomu ndio gani? Niko na fomu inaweza kusaidia kutafuta pesa. Ai, gani hiyo? Una register na 1x. Ĩsu ya Subaru kana ngalĩ vai na brakes ingĩ vĩna. Ĩtawa KBS, Kilata Bus Service. Joan, Ngai akweke. Nũndũ navĩtya. Aki akwone ũseo nũndũ wendee naĩ, wenda ũthukwa. Nendee nesa ki, nĩsĩ nendee nesa nda. Okay. We nũimiza youth wenzako? Tumia ndeto ĩngĩ, yu kuimiza ĩ kwangu. Okay. Na ndikatata ũnenea Kĩkamba kĩliku, ũmbe nĩnene Kĩswahili kana Kĩsũngũ. Yu wanena Kiswahili kĩla kya kũya kanisa. Nũthuthasya amũika wenzako. Yes. Na ũkamea atĩ, eka ũtinda waĩtye kũi mawĩa. Mawĩa nue. Yes, exactly. Nĩtindaa nĩneenete, ndĩsĩ kana ĩ, nũndũ ũtambonaa, nũndũ ndetangasaa, by the way. Ũtakũnaa kiki? Ĩĩ, ndĩsĩ ũkũna kiki. Okay. Nĩnĩtawa, twasye mostly nĩnĩtawa ma high school, nĩnĩtawa masukulu, ngathi nganeena na syana, ngaitavya ũndũ. Kũu nakwatie ũthi vandũ ngũthi nĩthi nako. Yes, kwanza. Ndio na ngili 50. Ĩĩ, mbiva ngili 50 syakwa 50, na kwanza yambonenga before tũthi. Hivi. Kana nĩkangwĩka ata? Kana ũkyo, no, yeah, nĩkũwasya. Yu, nĩngũkũna. Okay, nĩnĩw'a maneno. Nĩnĩtawa nganena na youth, na ngatavya syana ũndũ kũnza kwilye, ngaitavya syana ĩkĩa vitii masomonĩ. Na wamina, wĩna akili vaanza, ũminĩte ũsoma, wĩna akili vaanza, vai kĩndũ ũteka by the way. Sure, sure, sure. Iwe, ndendaa kwĩa syana ĩ, ekai ũsoma nĩkwĩtha kũi mawĩa. Hapana, soma. Ĩkĩa vitii by the way, wĩkĩe vitii, ũsome, piũ kwanza. Ũkwate, wĩthĩe wĩna mathangũ, ĩsa kwĩwa ndwĩna wĩa, wĩsa kwĩthĩa wĩna mathangũ, ndũkakĩtae kwĩw'a. Mũndũ akwĩa Kenya kũi wĩa, so ndyaasoma. Na yu ũyĩthĩa no wĩke kĩndũ kyaku we mwene. Andũ nĩmambĩĩe kwĩ employ. Sure. Na mũikakomee talent. Nye nathi mũno kũnĩneenea about talent. Ngamatavya ũndũ mũndũ ũdiscover, ũimanya talent yake. Yes. Ũndũ ũgrow talent yake. Na talent ti kĩndũ kya kwamũka ũkasya, "Ai, ũmũnthĩ no nĩ talented, no nĩneene." Kwĩw'a waneena kaĩndũ kamwe na kaithi mũtandaonĩ, no ĩsa kwĩthĩa ndwĩna passion ya kwĩka kĩndũ kyu. Right. Wĩthaa ũkĩtĩte kũũma inje. Ũmbaitĩte outside? Ĩĩ, ĩthaa ũmbaitĩte out. Ĩthaa kyeeta. Nĩ kyeeta bu? Talent ĩthaa passion ya mũndũ. Na yu nomba nĩyekela kienyeji kĩkĩte Air Force. Oi, naku nũngima mũno, ĩndĩ nĩkĩ? Okay. Mbona nye ndĩ na tũsinga twa, mwenge kani na twĩndũ twaku. Wĩtha ngũtwaithĩtye vao na ndwĩtho ndĩ nũnenga nzeve. So nĩnĩneenaa na ma youth. Wale kazee kambĩo kwata kĩveti. Ave mala wasũngĩwa mbao yake ya katoloni, nũndũ kase kele juku nĩ katwa labda nĩ ũsĩ. Mamu mwĩasya kana kele tukaa kaseiwe e actor. Kwanza, thank you. Kũteta yu, aye, wo ũneteta ĩ. By the way, ateta ũkona ta kala kaletio ka Sony. Nĩseiwe mũndũ ngĩambĩa, by the way, amwĩkĩe full stop na comma on your behalf. Nũndũ tita nĩ by the way, kana kana ũteta ũteta. Aku nĩ character. In real sense. Ĩndĩ kwa melile Sony we? Ndĩsĩ no. Frequency yaku nĩ 100 point. Ai, we, ko ngima we. Isu nĩ character. Twakomana kwa. Kana ũteta ũteta. Katiriko ketu kate jobi. Nĩ kwate kĩndũ kĩngĩ kakwa effect naku watwawa, tiwo? Aye. Kwĩsĩke mũsee atetiwa athili, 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 athili. Ũndũ ũla waĩle ũndũ, aĩle ũnziza sya, aĩle kwĩtha fan wakwa piũ. Lakini kya kelĩ, you know, nĩvoya Ngai, Yeova Kristo ũla wĩw'aa nthĩ. Yu no ũnengie kĩndũ kĩvindĩtye kĩ, kĩkakita jumpstart-wa. Mũndũ ũkew'a aumaitĩkye anene, at least. Umaitĩkye, umaitĩkye anene, tafadhali. Umaitũlute. Ah, sitoa. Nĩ kenda anene. Nũndũ yetha Joanna nũũ ũtetaa ũ. Nĩtawa Joan. Oh, Joan. Ĩĩ, Joan. By the way, waĩlotilwa ka speaker, saa ingĩ ũkathi. Mbona nĩvani ĩw'o nĩtũlĩte, nũndũ nĩ Wĩpana ũkilĩlya mbĩo ũtetea va? No ũndũ at least wĩ Nũndũ ta nĩ sound kona. Joan, nũnatũngiwe channel kyaku. Pesa ndimwe ite channel ngwi, Joan. Na yu twavika vu ndivo wa mchezo, pesa ndimwe ite channel ngwi, nũndũ ve thayũ waku. Na ve thayũ wa ka 1GB. Exactly. And I have to respect your line. Etela. Na etela. Waneena wĩ serious, nĩngwĩw'e, nĩngũtw'ĩka emotional. No, wĩsĩ yu, nũndũ no twalika syĩndũ serious. Okay, school tũvundĩaw'a aĩ, waĩle ikala kĩla wambĩĩa ika. For example, nditangaza mbange kĩtĩ kĩelelonĩ anditheka. Andũ 10 makwasie mbange. Na makwata maũmĩsye mai, aiye. Ve syĩndũ ite sya ngũĩ. No mũnthĩ ũũ, ve kĩndũ ndetĩkĩla mũndũ ambĩe ũmbũĩa ngũĩ. Number one, twĩsĩ ũneena syĩndũ syonthe, ndũkambũĩe ngũĩ mbesa syakwa. Yĩu nĩ yutia yakwa. Exactly. Na ĩndĩ syĩndũ mbingĩ, Joan, nũndũ wa kĩĩ kyakwa. Ũũ nĩ vinya wakwa ngũtũmĩa, nditũmĩaa petulo. Onetha ndũmĩaa petulo, naw'o nũnambatie. Kuma 8 to 16%. Nũnatũngĩiwe kĩla kĩkonanĩtye na Joan wa Mũtheu? No, hapana. Aye, but no ma subscribe kĩla kĩ new, o tũendee na. Yani ũnachusie kũsakũa kũvingũa channel kĩngĩ. Due to yesterday, nĩnĩtry ũlika channel-inĩ kyakwa. Na personally, nilisubscribe. Na nekũlya, "Ĩ, Joan, ve syĩndũ mbingĩ wĩkĩte na akina Ricky G, na ndiũsyona vaa. Mbona naona around 10? Why?" Na ndinaasũngĩwa nĩ mũndũ ũnĩ nekũlya, ĩla ĩtatũmĩtaa kwa kĩthyomo kya Kiswahili, ndiaĩ mũthũku vau. Uzungumzi nafsia. Lakini nakosanisa. Nakosanisa. Yes, nĩndomanya kuma kwaku. Nũndũ kumana na kĩla kyaku nĩwĩte wanene ĩtina, nĩ kana you had a challenge, yeah, exactly, ya simũ. Yeah. Finally, Ngai aũtethya. No iPhone. Ndienda nguma we. No nginya wĩkĩe nguma vo. Mũndũ ena iPhone nawete, mũndũ ena iPhone nawete. Kwatũelesye. Na tafadhali, Joan, ndinoka vangu offend. I just clearing this air. Andũ makumye mĩnukanĩ. Mũimamo nĩ mambo nĩ mĩnukanĩ. Tafadhali. Nũndũ nĩnĩw'aa woo mũndũ nda offend mũndũ ũte na ũw'o wa kĩla ũkũneena. So yu mwene va, we kũtinda ũineenea kũya kĩthekanĩ, ũũ sijui kelĩtu, na mwĩndĩ mwĩw'a mũketa naĩ kelĩtu kau. No. Etawa Joan wa Mũtheu. Nĩ mwana wĩna asyai taku makostiwe kũkũvika thayũ wake vala ũvikĩte ũmũnthĩ. Wona mafili ate loti ndũkoeti syĩndũ wĩa. Na wamwĩa ivundĩsye ikũvindya oyu. Jifunze, silent is the best weapon ĩla ũtonya ũtũmĩa in life. Joan. Yes. Thesya nzeve. Nthesya lĩva, nĩnaminie ũthesya nzĩa. Ndwatũthesya. Nĩnamũtheisye kĩla nanenie. Nĩwĩsĩ watavisye ala malikaa YouTube. It was all over. Kĩndũ kyu kyaĩ all over, na vai ũw'o ũngĩ ũvĩtũkĩte ũsu. Vaingwa ũw'o ũngĩ ũvĩtũkĩte ũsu. So, the kĩla wĩkie ũkĩtio choose. Kĩla nĩneekie nũndũ nĩnonie ĩna ngusanĩsyo mbingĩ na bado nĩendee na kũkĩatĩĩa. Yes. Nethĩa mũndũ no wamũaa na ĩkola. Sure. Mbee nĩw'aa nĩnoie vyũ. Na wethĩa mbee wavu, mũtandetheesye mwa nditonya. Sure. So nĩkyo kĩtumi nĩnavingũie channel kĩngĩ, nasya eka nĩ push kĩ, nayo Akamba nao support. Maũnenga. Manenga support. Sure. Nũndũ no nĩna 560K tu. No nĩna 560K, I think. 560K. Nĩsisye, kana ninye ndise, ena anisiasya kyongi. Okay, no tangusiasya kyakwa, no tangusiasya kyakwa. 8K and 20, road to 10K. Yeah. Yeah. So, na channel kyu no kĩla kĩniũ nĩvingũĩte. Ndinamba ũtũngĩwa kĩla kĩngĩ, nũndũ vena ngusanĩsyo na kwatakiwa kwingĩ. Nditonya ũkwĩa ĩ. Na ngoo ĩngĩ ĩtaumĩasya syĩndũ. Na nũndũ nĩngwenda kwĩtithũkany'a na syĩndũ ii, nĩ kana mweka ũtinda mũimbwa mĩtandaonĩ. Sure. Na ethĩa kana nĩ at peace, nĩvingũe kĩngĩ, o nĩendee na kwatĩĩa syĩndũ syakwa. Nĩtũtonya kũkũlya Joan kwa ndaĩa sya ka 1GB na mĩtambo ya Kamba TV, ũkwatyo waku no ĩthi na mbee. I mean this. Joan, ũkethĩa vandũ vaa vena nyama we wĩthi kĩnoko uma mavo. Ati? Ũkethĩa nzĩa ũkwenda ĩsĩla yĩna mũnyambũ ĩ, nũmĩsĩla. Na nĩ kenda ĩsyĩtwa yĩĩ yaku nũndũ nĩyo very important. Ĩsyĩtwa yaku nĩ perfume kwa andũ. Important. Sawa sawa. Nĩ kenda ũsiĩke. Wae kwĩta ndeto yĩtawa kwa Kĩkamba, na wĩ Mũkamba kweli kwĩtithũkany'a. Kwĩtithũkany'a. Weeka nesa, wetithũkany'a, wekala wĩ weka, wavingũa channel kyaku. Yeah. Na yu kelele mwingĩ, no ũtinda we ũisũngĩana. Ĩvundi, ve ndeto nĩtũmĩie yo yasya kwĩthĩwa na kamũnuka kanini na matũ manene meanũ. Enda ũvoye Ngai aa maku maasave mavike vau. Maki. Na makwĩa nĩ manini. Maki, mbĩthukĩĩsye we. Stop mouthing. Maki, makwĩthukĩĩsya ndeto mbingĩ Joan ila ũkimangwa nasyo. Yeah. Lakini kamũnuka kanini ka respond na ka kuargue na ka ũtinda wĩbishana. We are very happy. And Mũkamba wa Mũkamba, yu, Mũkamba wa Mũkamba wa Kamba TV. Nĩkwĩa atĩ, yu enda yu kwa channel kyake ũsubscribe yu. Nĩkwĩthwa kana kĩu nĩkyo kĩtumi twĩ na mwana witũ kĩseveni. Kwĩ anya, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, mantha peace kĩla ĩvinda yonthe. Mantha peace kĩla vandũ vonthe. Na move na mbee, Joan. Wĩna ĩla tũmĩtaa, una nyota wewe. Niko na nyota, niko na nyota. Nyota yaku tafadhali ndũkambĩe. I believe in myself. Sure, sure. Yeah, I believe in myself, yes, but ve syĩndũ ndatia. Nĩnakũekea lakini ndikolwa. Twende. Nĩnakũekea lakini nye ndina thĩna. Right. Na andũ nĩmanambosie na ĩla nĩnaelesye mũtandaonĩ. Mambĩa nĩ Kiki nĩvĩtwe nanange syĩtwa. It was total, yani, ndĩsĩ nĩ mũtonya maelesya. Ndũnaĩ mwĩve? Ndinaĩ we mũndũ. Ai, nĩnanenie kĩla kĩne ngoonĩ kwakwa kĩmbume. Yeah. Na nĩnaeleasya andũ what happened. Toi Kiki nĩnakũna. Lakini nũndũ andũ, no, nĩnakwĩkũie, pani mũtandaonĩ, you will receive from both sides. So it's you, ukuwe na ile ngoo nũmũ, na ũisonga na mbee. We believe it in yourself, na ũisonga na mbee. Vai kĩndũ wĩsa kĩsa ũkũsinda. Sure. Asyai maku nĩmethaa, I thank God nĩkĩa va mũsyaĩĩsya witũ wa Kamba TV nĩkyo kĩu kĩtawu. Joan Mutheu Official. Nĩkyo yu kĩu. Thank you. Aki asante nũndũ woni support. Nĩkyo kĩu yu subscribe. Paa venda kandũ kaa kaiyo kau koka. Yu kau ene kaa, ene nĩ yu kaa kaa. Ũkwa nĩ nyongũnĩte wĩo, producer ndakechoche. Producer kaichocha, yu nĩ ninye ngũkakusya nĩo vaa, ũka, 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 ũkanga, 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 mũngi. Nĩkalea, nĩkaa kidogo. Kũu nĩko kawini kala ũmũsupport. Tafadhali, nĩkwĩthwa kana ũũ nĩ mwana witũ. Na endeeaw'a ĩla mũndũ wenyu, mwana wenyu wĩ vandũ ũendee nesa. Tafadhali, mũndũ wĩtawa Frank, nye ndinaweta ĩsyĩtwa ya mũndũ. Please, kwa ndaĩa syaku syonthe, nĩnakwĩsũva, my brother. Ndinaweta any name ya mũndũ. Exactly. Ĩ, nũndũ I respect everyone around me. Asyai maku nĩmaũsupportia about all things. Nĩnumie ku tene, tũkwata ũndũ ũngĩ. Thank you. Asyai makwa nĩmo my top fans makwa. Asyai makwa methaa ma fans makwa mbaya sana. Na the moment mona nĩ ta ngũtia nzĩa, nĩmani advice ya pyũ. Nũndũ ĩla nĩna raise the issue about my channel, my parents nambie, "Please cool. Kũu nĩ mũtandaoni, na nũũkomana na mafans maku na mafans ma ũsu ũngĩ, na maikũkũna kwanza wambothela." Definitely. Na nĩnĩsĩ wĩ kana kaini, na ũũ nĩ ũito. So mayamboni advice, mbia, "Cool and do your thing." Nũkwona? Kwĩthĩwa na mũsyai ũkũtaa nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Very important. Na watĩĩe na kĩndũ kĩla ũkwĩka na ũkwĩw'a ona ũikimwa kwĩsa kwĩthĩwa nake nĩ kĩũmũ affect. Kĩndũ kyu kĩmwĩkaa nesa, nĩkyo kĩtumi wĩyawa kinyĩla mĩendelenĩ ĩla yaku. Don't mind on what other people are saying. Endelea na nzĩa ĩla yaku. Yes. Endelea na ũkũna kĩla ũnakũnĩa andũ. Ketha andũ me vata naku. Ona ũkeka ata, mailea ũkwatĩĩa. Ona ũkathiva, mailea ũkwatĩĩa. Ketha nũnadelivia kĩla andũ me vata nakyo. Sure. Andũ maisyo kũũma kya. Yeah. Right, baba ĩkaĩ yũmbĩa ĩ. Nĩ ũkethye mbaka sya Kĩthũi. Yĩtawa mũthaũki Patrick, embĩa nĩ one of us. Embĩa ngethesye Joan, nĩ wa kwitũ. Nĩnakwĩie thĩna waku no ũmwe. Andũ onthe methaa me ma kwenyu. Mũno, mũno andũ onthe mekale. Yu no wa kwenyu nake. Patrick kana nake wĩthaa wendeze na kũsha. Yu nake Joan no wa kwenyu. Kĩla mũndũ. Nĩ ũkũlya mũndũ wa Masii na Emali, where are they connecting? Kana nĩ cousin yaku nĩkitĩte kũlwa, inyake akitie ũtwa waku. Ndũkambĩsoelewa. Thank you sana.